Atheke non longle along pen katharle katerek eviction asai ke lake Karbi Anglong Autonomous Council si keklemji atumlo, ajakong lo. Seta state government aphan dak non kaparlo pon nangkok athe pulo tangte jasemet ke law and order maintenance abang ke lake state government arideng si lake dokok apotsi alangtum pen dak kachingki abang ke kenang dokok. Voiphit seta haladak pen aphansi tripartite talks dolo, laso talks along pen abang ke penang an angdeng abang ke riplo. Halaso kirip pensi nelitum ning arong chipilo pu alam avelang, lapen ning ke-oi chipidet pu alam ta avelang. Labang ke non atengsi dokoklo sitame athepi alam abang ke penap arni Karbi Anglong Autonomous Council pen non kachesong atum ingrapet chingkilo pulo tangte haladak pensi ning karong ma ning ke-oiji ma alam ke nangklangpo penap arni si. Lasi nelitum aphansi tripartite talks dodet aphi sitame thanbomlo, Karbi Anglong arat atum aningding si chepaningding si la 29 arni Karbi Anglong Autonomous Council pen kachingki abang ke chonghong chepaningding nangji pusi pulo, lapen asong angbong abang ke komatne aphan akoi kipi, komatne aphan aning chepa-oidunpo abang ke avedet nangji lapen klardak nangji pusi nelitum ahin pen ke choningri ponlo. Klarelo ke, atheke Karbi Anglong Autonomous Council arideng alongsi do, eviction keklemji pen kechenglok dak trading license kangthanji anta lake Karbi Anglong Autonomous Council arideng si do. Pulo tangte lake alamthe keklardakji ta lake Karbi Anglong Autonomous Council penlo. Lahelo. Lasi state government along pi pusi dam nangkoklo pulo tangte mo-et pu-etlo, lake law and order a maintenance abang ke lake state arideng si dokok. La isi lo lapen anpar sitame dak PGR arlo si police station pen kechenglok APDCL asai hem ta daksi dokok apotsi alanglitum pen ta kachingki abang ke cheraploklo, lasi tripartite abang do nangkoklo. Sitame dak jasemet athepi abang ke lake katharli apotsi lake Karbi Anglong Autonomous Council pensi chingkilo pusi lake klardakpo, lahelo Karbi Anglong arat aphan chiningriji abang ke. Pensi kechenglok lapen kejut ta rat alongsi jutpo. Arnisi ching kachingki kachethan abang ke pu non Hajong Ingti sangho kehai tame labang nangpaklarlo. Penap abang ke council pen kachingki kachethan doponpo. Te jasemet pet ke kecheng pen kachesong abang ta council pen kachingki abang petep nangji lapen klardak nangji pusi chesonglo. Te ahokpet ke state government pen kachingki nang kenangsot abang ta thevet, te jasemet pet ajakong ke council alongsi ajakong abang angkang pe ajakong dokok tema. Lasi te punon punon arnisi pen nangkechak alamthe abang ke lake paklar, la isi abang ke jasemet abang ke Uttar Borbil VGR along abang haladak abang ke eviction asai abang chengponpo pusi arnisi pen alamthe klanglo. Lapen Borlangpher along soil conservation, Phelangpi along hadak girls school alongle, Phelangpi along hadak soil conservation alongle, lapen dothulang dak angkangpi kaprek kaprek govt land mate departmental land along ko-ansi kedo ma, la along ko-an kedo-an abang ke amen non amatsi itum abang paklang nangpo, halaso pen angton ta eviction pen klem, eviction abang klempon-etpo pusi hala abang ke paklangpon lapen jasemet la Volongkom Aji. Volongkom Aji along abang ta ladak abang non eviction notice kepitanglo, ladak abang non tongsokot pensi eviction keklem asai abang ladak abang dengponpo abangsi hala abang ta alamthe abang klangponlo. Lasi halaso along abang non jala hadak non kesangkok abang PGR. PGR along abang kedamtang pen sub judice pu alamsi pulo. Lasi la sub judice alam abang ke alanglitum non nelitum ahin pen abangsi non kopi pisi a documents, penang an documents kelonglo, nelitum ahin pen nanglelo, lasi non nelitum ahin pen abangsi labangso abang ke PGR vek lake puke nelitum ahin pen abangsi non abang ke kachedan asai abang labang dengpo. Lapen haladak abang ke jasemet laso akeche atum abang, ladak kevang, ladak keche kevang atum ta latum ta pahini do. Kevang barim vek atum ta do, lapen kevangmi atum ta do. Latum angbong ta kachit, latum angbong ta kevangmi lapen kevang barim. Hala kevang barim atum aphan abang itum puthai ave. Kevang barim atum aphan abang kipu thai ave tame non kevang pe-ongdung abang ke non kevangmi atumsi ong munak asonsi dak theklonglo. Lasi haladak abang non jasemet abang alanglitum abang non dak la keklem abang ke dak ke PGR pu nangtum nanghok pile, pi apotlo nangtum dak bank kevan ke. Pi apotlo nangtum dak police station kekim. Pi apotlo nangtum dak school kekim. Pi apotlo nangtum dak irrigation office kekim. Pi apotlo nangtum dak APDCL office kekim ke. Pu halaso abangsi paklanglo pen halaso athepi pensi alanglitum central along President aphan tame, Droupadi Murmu aphan tame, alangliphan ta lapusonsi alangtum memorandum ta pilo, lapen pini High Court along case kachedan ta, PGR avek pulote pi apotsi nangtum office nangkimbom. Government establishment mukha pi apotlo dak kevan ke pu halaso alamthe si pu lasi, halaso athepi abang ke non tongsokot pen amatsi labang ke isi order abang paklangpo. PGR along kedo-an ko-an office kedo-an abang ke labang ke terek japo. Lapen hadak trading license mukha abang ke non tongsokot pen hadak abang kangchapon, ahokpet la kangchap abang ke penap council atum pensi labang ke chengpon nangpo, athe lake council atumsi keklemji, halake state government atum keklemji kali. Apotsi labang ke council atum ahin pensi la kangchapon lapen hadak abang non amatsi inghap nangpo pusi haladak abang ke lapen inghappo pusi alanglitum ahin pen labang ke lamthe nangpaklangdunlo. Non konatsi ke-evict ma haladaksi bidam nangpo. Oh, lapen konatsi ke-evict ma haladaksi bidam nangpo. Hadak la non bank lapen school dak office ko-an ma kedo abang ke pu Phelangpi parai konatsi govt land kedo ma haladaksi bank, police station office mukha ta hala pu parai abangsi pon-etpo abangsi halaso abang cheparai ponlo. Lapen adunthu abangke penang atum abang lo fencing alam ke aphrang ke kacheparai tanglo ke pu alamsi pulo. Ahok lo, fencing ke aphrang tender kole kolo. Tame laso fencing abang ta latum abangke klemkledet abangsi pusi ingtonkok. Ta non abangke fencing kangkai chokchokche pulo. Nelitum abangke longle kejoi along sai tiki longbom apot abangsi latum abangke ahokpet abangke dobom lapen dak pen cheterekredet. Ahokpet abangke achethe pilo pule ta sai katiki sok nok ke helo pusi non tongsokot pen laso naman sok nok ke adim an abangke haladak abangke thengpi rong ke-e abangke dak abang chengphit nangpo abangsi atumi cheparai ponlo lapen haladak PGR along abangke dak eviction keklem me an abangke akimi aban pu pen chenglok pen, haladak abangke eviction kosonsi kejoi ke pen keklem halaso abangke kopi aphuthak abangke eviction keklem katharle katharle alam do-an abang tame penapsi cheparai ponpo lapen penap council pen chingkidet pulo tangte arnisi state government pen kachingki abang ta ahokpet kepleng pelang. Isi abangke 1951 isi cut off year kaselam alam ta Chief Minister kehai keningjelo sitame halaso abang jutje lang pleng athe ason kedo thu-ong man plengpedet asonsi theklong asonsi puthot January 17 abangsi state government pen puthot ingni thupo. Penap ingnidet pen puthot January 17 la council lapen state pen pachikupdet kopi alamthe ma keklang halaso alamthe klangdetlo pulo tangte pini ladak nelitum pini kachesong abangphu atum pini state government along kachingki dam atum penap council along kachingki atum nelitum atengsi rat kroinei pu hala atum pupe. Halaso atengsi kroinei lapen nelitumsi kiriplo, nelitumsi kacheparailo, nelitum kroidetlo jo pu ta itum pupe. Nelitum kopi ma alamthe kelong council atum la klemji tangho, klemkle tangho, state government atum lapu tangho, laben tangho pu kopi ma keklem kedam alam an tame tame, aphrang pen pulo kecheng ta rat pensi kecheng, kejut along ta rat alongsi jutpo lapen kachesong kejut ponpelo tema. The state government pen council pen kopi ma kacheparai kachingki kachethan alamthe an abang ta rat amei pi phapo, angkangpi Karbi havar 26 a-Karbi aphan phapo, haladaksi labangso alamthe abang paklangpo. Chokji ma, chokche. Ladak abangke thangnat lapuson kachingvai abangke arnisi ladak la state government along kachingki aphuthak ladak abang, labang isapso review keklem lapen jasemetpet penap council pen kacheparaiji, kachingki kachethanji, laso aphuthak abang lamthe the tini itum abang ta kachingki kachethan lapu abang pado pon-iklo lasi lapu chot lasi penap kopi ma alamthe keklang, penap ta paklangpo, lapen det pen puthot thu state government pen kopi ma chingki hala abang ta paklangphitpo, halaso phit abangsi ke itum rat pen abangke tikir kirip abang pado pon nangpo. Lapen halaso kirip abangke lake council pen det aphan kalilo, khei angbong ta ajak penang an kachepakeng nanglang dolang. Lonle bong dolong bondhok pai kasma lo pi, council kali, rat aso si kipi. Business keklem asai hem longle, dukan kekim longle komatlo kipi ke, ili Karbi aso si kipi. Lasi ajak asan alam abangke methang khei angbong ta kachepakeng nanglang dopiklang kechokche ke council det, council ta chokchepiklo. Ta ili rat aso pen ajak kachepakeng pon long dolang, lasi haladak rat amei pi alongsi do-an alam abang ta itum paklang ponpo, lapen council state pen kopi ma alam abang hadaksi paklangpo, hala rat aram alam rai atengsi nelitum ta deng ponpo, kroi ponpo halalo.